Once again, before we enter, if we can remove any hats, any sunglasses, and as a sign of respect. Alright, quietly make your way inside. Once you hear the sound of the guitar, alright, make as much noise as you നമുക്ക് ആവശ്യത്തിന് കിട്ടിയല്ലോ.
O te he Māori tū, te he Māori ora, te he hakaputa ki tua ki te haia, ki te amarawa. Haruru ana te pō, haruru ana te ao, haruru ana te pita, te whenua I mā rohi rohi ai taku tū. Te he wā he Māori ora. Kura kura ko te kakau, ko tautoru, ko te kokota, ko matariki, te wakarangi. Kia mana watia te wairua o kui mō koro mā tairawa ke ki ngā ririki, ki ngā hiohi, ki ngā pākeke pakeke, ki ngā kauheke kaumātua. Rātou mā ko kāhaki nā ka hei whetū I te rangi kia kia ki te kōrero haere atu rā. Au wāra hia te pōti, toko hia te ao mārama ko rātou mā te hunga mate kia rātou. Tātou te ungare kia tātou e tau nei. Kai aku nui, kai aku rahi auranga tira mā tēnā kūtou, tēnā tātou. Tēnā tātou noho nei raru I te marua tēnei whare tāwharau nei tā tātou kaupapa. Tēnā tātou e takahitonu nei te marae nuku nuku ātea. Te umu poka poka atu kia nei korotowhio. Koutou ko haere mai ta whiti. Koutou ko haere mai tata nau mai haere mai. Tahuri rā ngā mihi kia koe te rangatira. E te manu tai ko arahi nei te kāhui kūaka nei ki uta. Tika ana kia mihi kia koe hiki te rauoro. Kuhu ai tōpe ki raro. Ki te poho o tēnei whare tū mā rohi rohi nei. Kei te rangatira kānui te mihi ki a koe, nau tonu te rauoro I hiki e mōhio ai mātau. Tai mai koutou ko tōpe I raro I te rangi Māori e. I raro hoki I te rongo mau kei te rangatira kānui te mihi. Oe ono rā e te whānau ko wairā mātau. Mātau tēnei ko kōtihire hia whakatairanga nei ngā mahia kui mā, koro mā I te wā I a rātau. Me te ahano koutou te waimare kei konei te kai kohi. I ngā toka, I ngā kōhatu o te ake, kei konei hoki, o na taina tūnā I te paetaki. O reira kei aku rangatira tēnā, karongo mai ki ngā mahi haka e whai ake nei. Titiro mai ki ngā mahi rākau e whai ake nei. Tira tēnā, titiro ki a timi hau tēnā kūtau. Huri noi tō tātou whare, tēnā katoa tātou. Tēnā karawatia songs, dances, pastime games and the history of our people. So with that we do invite you all now to please sit back, relax and enjoy the show. Kia ora! Kia ora! Hey,
Now we believe Wiri signifies life and energy, thus bringing life to the words we sing and the actions we are performing. Following that, you'd have seen this implement here we call the Puia. Now the Puia is simply a sponge ball and then a piece of wine, beaten on the back and palm of the hand to create sound and rhythm. We also use the Puia to pick the flight patterns of some of our smaller birds and insects in flight. How about a round of applause for our maidens? Now moving on to two of our favourite pastime stick games, starting with the tirako or the long stick jump. Now the tirako is manoeuvred up, down and around the bush, creating flexibility and extension to the wrist for the use of weapons in close hand-to-hand combat. Following that, you'll see the titi tora or short sticks game. Now the titi tora is passed from player to player until the melody, and the end of the game is simply not to jump a stick. Now this game was used by our people to improve hand-to-eye coordination. Kia
goal to psych up our warriors physically, mentally, spiritually and emotionally before the onslaught of battle. In this exercise, you have seen the large bulging of the eye, the protrusion of the tongue, and the loud guttural noises from deep within. This is what we call pukana, an act of defiance or intimidation to hopefully scare off the enemy so that no fighting got started. How about another run? I'd now like to invite our maidens forward to present to you all what we call our Puia or the long poi, starting with the double long and eventually into the quadruple long poi. Now when you see all four poi up in full flight, this does depict the flight patterns of the Rotorua or New Zealand's rare white heron, Kelvin. Now we do have one final song to sing for you all today. That is the Māori love song called Karikariana. Now we sing this song in honor of our two illustrious ancestors, Inemoa and Tupanekai. Now Inemoa was a very beautiful young maiden who lived on the eastern shores of our lake at a small village called Rotorua. Tupanekai was a handsome, strong warrior who lived on the island, which is situated out in the middle of our lake, known today as Puia Island. Now these two, they had met one day at a tribal gathering, and history tells us that it was love at first sight. However, due to tribal and also social differences, their love was forbidden, and they were separated never to see one another again. But as we all know, folks, love will always find a way, and in this case it certainly did. One cold, dark night, Inemoa stowed down to the lake edge with the idea of standing off with one of her father's canoes. However, her father knew very well of her intentions, and he had the canoes moored high onto dry land so that she couldn't get away with one. This did not stir her face. Inemoa standing at the lake's edge, she disrobed and tied by her waist into the calabashes flotation. As she slipped into the freezing, cold dark waters of Lake Rotorua, she swam the 3-kilometre journey, guided only by the sound of Tupanekai's flute and the full moon that was shining bright that evening. She did eventually make it onto the island, folks, and the family that you see before you today, we are just some of the very many direct descendants of that long ago union. So in their honour, we have our very own Inemoa and Tupanekai singing for you all the Māori love song called Karikariana. Oh
atu